Kilagyan naging paampo ng anak, po ng banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapaan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, sa ating pamisan neto, kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka ang tinurin. Kapatid si Siyantala ng kaya katang kasalanan, ba't karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ginawai kayong may tangka, king pangakabos at kaligtasan ng tao, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Ikayong katuparan, ling sablang tingkaling Diyos, king tao, Kristo pakadulo. Kristo pakalulo. Ikayong upayang minye katuparan, king pamikatawan ng tao, ning amano, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Yung Diyos sa may payang totoo, pakadudwa na katama, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na king bilang angka. Amen. Manalangin tamo. Kay paming biglalang at talapang apos ng ketawan, biren mong bikatawan niyang tao, ingke kang amano, king sepupuna ng Mariang kapilanman birhen, king pamakyakob na, king ke kaming pangatao, Pigalaman king meng mikarekayanan king kekang panga Diyos. Uling yang ang maging mabibi at magari kambemo at yung banalay Espiritu metong mo king panga Diyos. Manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Inaus nung ako ding anak na at nga nakarela. Lumapit kayo at makiramdam, o anak ng Jacob, at pakiramdaman niya'y Israel at tatayo. Ika naman, Huda, puryanda ka at dukulake ka ring kapatad mo. Kasalang mo tatalnan mo labatal. Huda, anak kawaring leon, pasibayo kang sasalikot, kay bat mong mekamate. Leon kang magpainawa, aena lalapitan, ning ninuman. Eya makomisan man, ing setro kang Huda, ni ing simbolo ning kayupayana. Ang gaking datang ya, itang talan king setro mo, asukat dang pamintuan ding tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Miral sa ing katuliran king keyang kapanawunan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanawunan. O Diyos ko, ing kekang ari, kekayang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan mesana, ban king mitmong katuliran, kayayang pamahalan, ing kekang balayan. At karing mayayalipit,
Ibieno ing katuliran. Miralsaing katuliran, kingkeyang kapanaunan. Manano na sana ing labwad, magkalubyang dakal lakanawan, at kaya mag-ari ing katuliran. Ipangingwana sana ning ari ing katuliran do, ring katsuking kakaluluan, dingking kagagipitan, kaya lang saupan. Miralsaing katuliran, kingkeyang kapanaunan. Miralsaing katuliran, kingkeyang kapanaunan, laganap saing kapayapan, anting saslag abulan. Mag-ariya sa karing mengat bangat bang dagat, at manibad king ilog, Euphrates, ang gaking sikoti ning yato. Miralsaing katuliran, kingkeyang kapanaunan. Eya sa makalingwan, ingkekang lagyo kapilanman, at manatili ingkeyang kabantugan, kalupa ning aldo. Manano na sanang ding bansa, adwandang bendisyon ning Diyos, anti inggewa na King Ari. Miralsaing katuliran, kingkeyang kapanaunan. Parangalantaya po ing maya pabalita. Keni, kabyas na ning kektang Diyos akakatas-katasan. Mantabi ka king pamaglakbe, kambening upaya at lugod. Ituro mo king lumakad, karing daklat ning belwan. Ginamanatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Pamipasya king maya pabalita agpang kang Mateo. Ligaya ka o Ginoo. Iti ang listahan, piyakitan, karing pipumpunan ng Jesucristo, amenibat king lahi ng David. David, apalipi ng Abraham. Abraham ay anak na Isaac, Isaac ay anak na Jacob, Jacob ay anak na Huda, ang punting kapatid na. Huda ay anak na kang Tamar, de Fares at Zara. De Fares ay anak na Yezrom, Yezrom ay anak ni Aran, Aran ay anak ni Yaminadab, Yaminadab ay anak ni Inaason, Inaason ay anak ni Salmon, Salmon ay anak ni Boaz kang Rahab, Boaz ay anak ni kang Ruth, Yobed. Yobed ay anak ni Hese. Hese ay anak ni ingaring David. David ay anak ni Solomon, maging asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Roboam. Roboam ay anak ni Yabias. Yabias ay anak ni Yasa. Yasa ay anak ni Yosafat. Yosafat ay anak ni Horam. Horam ay anak ni Uzias. Uzias ay anak ni Ihotam. Ihotam ay anak ni Iakas. Iakas ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manase. Manase ay anak ni Iamon. Iamon ay anak ni Uzias. Uzias ay anak ni Echonias. Ampon, tingkay ang kapatid.
Kanita milyari, ang pangadala rating Israelita, anting bihag, king Babylonia. Kay pating pangadala rating Israelita, ang anting bihag, king kanin Babylonia, Yaconias ay anak ni Salatiel. Salatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiud. Abiud ay anak ni Eliakim. Eliakim ay anak ni Azor. Yazor ay anak ni Sadok. Sadok ay anak ni Yakim. Yakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eleazar. Eleazar ay anak ni Matan. Matan ay anak ni Jacob. Jacob ay tata ng Jose, ay asawa ng Maria. Maria, yung indo ng Jesus, amay Yawos, Kristo. Inyaega na ka na, labilang apat ding lahi, malibat kang Abraham, ang kakang David. Labilang apat alahi, malibat kang aring David, ang kaking pangadalada ring Israelita, anting bihag, karin Babylonia. At labilang apat ding lahi, malibat king pangadala ding Israelita, ang tingbihag ka rin Babylonia, ang kaking pangabait ng Kristo. Mayap ng balita ni kay katang kaligtasan. Kapurihan ke ka, O Kristo. Banwa-banwa, daramdaman tala ding listahan na ding pinibatan ng Jesus, no? Yako bisang makyabe, karening lagyo, dagdagan tala, no? Ding lagyo no pumapangasanting, ating abiyas, ating salmon, ating amon, ating sandok, ha? Ay betayong lagyo yun. Kubisa, kulang kini kasi kaya pag mayumo, na? Fruit salad. Fruit salad, di ba malagyo tamo, no? So, may liwalang lagyo, may liwalang lahi. Metong yamo, pupunta lang ng lahi ngayon eh. Lahi na lang Jesus. Potang pakasuryantala ding lahi ng Jesus, no? Ulit-ulit ang tamang sasabihin, no? Ding lahi ng Jesus. Aliwa naman ding lahing makapagbulala, lahing banal, lahing mayap, lahing sikat, etc. Hali, ne? Ating metong ganyan, din bawa, Itamar. Itamar ay anak ni Ifares. Ingas king katwangan ni Ihuda. Linoko ni Ihuda, ing katwangan bayang papayanak kaya. At may bayit sa Ifares. At Ifares naman yung may sundo king lahi papunta kang Jesus. Rahab, no? Metong yang prostitute, no? They call this? David, no? Metong yang si katatao king lahi ng Jesus, no? Pero nang milyari kang David. David, bala mo, tinanang pepapatay Urias. Urias ay asama ng Batsheba. Uling milsintay David kang Batsheba. So, pepapatay na ba na asawanan ni Batsheba? Si Solomon naman, metong karing kamagaling na taong lelang melalang kitiking yato. Uling ginawad na niyang kutnanin ng Diyos. Nanumburi mo nga nang ibiya ko keka, nga na. May niyad pibanjan, may niyad immortality o alang kamatayan, inawad na kabiasnan. Wisdom, yung inawad na. But with all that wisdom ng milyari kang Solomon, sinamba nala ding Diyos anda ding kayang babay. So, elam eging tapat. Yet, nang gawa ng Jesus, simpulong nala dining lahing areni. Regardless kung nano laman na pinibatan at binigkis nala wari. Na, king meto nga bigkis at milarawan yang yan ing lahi ng pinibatan Jesus. Binigkis nala. Layang nigse. Kalayang pikarini. Tinggap nala nung makananula. Tinggap nala nung makananula. Yapin yan yung maging lahi, maging kalahi ng Jesus. Yapin sabi ko nandun, ako bisang makilahi ng Jesus? Ako bisa? Ay, ako bisa? Ha?
Eko bisa? Eko bisang miyabeking lahi ng Yesus? Ha? Diyos kurugo. Ba't ako bisa? Ako bisa akong maging kalahi ng Yesus. Busalat sumagid ng kakulangan. No? Huling itamungan, no? Actually, inyang Yesus, kapanahunan ng Yesus, may mili ang maging alagad na. May talakad diyang sarili ng pamilya, kitiking yato. May talakad diyang metong komunidad. May talakad diyang sarili ng pamikakapatad. Ilapit din kayang apostol. At yung apostol na, ninureni. Anyang atantanan nyo niyang Yesus kasalusungan ng magmisyon, pitalaneng Maria, ingin na, ang pungan na rin kapatad na. At kay batitang may malita nga na, Gino nga na, tingko pong bisita, imayo po, nga na, po rin kapatad yun. Napiki ba ng Yesus? Ninawa rin kapatad ko nga na. Ninawa rin yung mga ko. Tiro na lang, din kayang alagad. O rin nga na rin kanakong kapatad. Ninuman nga na ing makiramdam matutupad king kaburyan ng igpako, yung imako, yung kapatad ko. Tinuring nung kapatad, din apostol na. Yet, ding apostol na, baanan nila klase. They are the best. They are the best among the best. O balo tami yung kanilang kakula. Labi na lang adwa. Hudas siya pa yung betong. Nataliwa mo ita. Karing labi nga dwa. Ing metong may gudas siya. Di nga pulo. Betingan din. May gudas langan. Inyang Yesus kasalusungan ng magdusa. Betingan di. Tatakot law. Limpotay lang. Mali pa ako dalaking cross. Ninang mitagan. Betong yamo. Yung pinikayang BFF. Nino? Ninimitagan na BFF ng Jesus. Nino? Isit siyang pagulisak. Isan one evangelista. Yung pinikayang best friend forever. Ang aking katatawilyan na pinandit, enelikwan John. Yung kayang katapatan. No? So, oran ding kapatad ng Jesus. Oran ding milarawan a kapatad ng Jesus. Oran ding pepamana na kikatamong Jesus. Muna yung mismong lahi na, kadwaring mismong kapatad na ilapin din kayang alagad, at tinuring ng kapatad na, at likwan na kikatamo, pepamahala na la kikatamo, banisundo ing istorya na ning pamikakapatad. Ing legacy na, yung pining pamilyana ng Diyos. Ing pamikakapatad, daring balang metong at metong. At siya ning buri ng isunduta mo. Yang ipamyeta mo, yang ipamanata mo, karing kaya katamong generasyon, ngining kasalukuyan. Pamikakapatad. At akit siyang ing pamikakapatad, larawane ning lugod. Binigkis ng Jesus. Din kayang lahing penibatan, makanano laman, kasiran, din keraklan. King nano, king lugod na. Binigkis no, din kayang alagad, kayang tinipon, nano, king lugod na. Binigkis na lang. At ngayon, o yan yung buri ng ipamanata mo, at isunduta mo, karing kaya katamong lahi. Baliw, ating metong kwento. Ating atong may kapatad, ing metong baintawaya, ing metong talasawaya. Ama na re kang tatangray tang metong tamnanan, no? Tamnanan, trigo or pale, tamnanan pale. Dahil may kapatad na rin ing gewara, king nanumang pupulan da pitna, equal share. Okay, banta alang karabyado, equal share. Dapat may sanayal to, ining baintaw, may isip yung ining kapatad kong at inyang anak, at inyang asawa. Nung pitna kami, kay kaming share, makaluno siya grabyado yan. Akong dili kong pakanan kay sarili ko. Yan ho, karakal din pakanana. Sa big desisyon niya, inimbayin tao. No? Pasalikot, itang dake na, tunggal ditak ng babawasan, pasalikot, dadala na, kitang pilula na ng pale ng kayang kapatad.
Ngayon pala, yung kapatad na, may isipyan naman. Yung isipan na nga na, yung kapatad kong yung kapatad ko nga na, bayin tao yan. Makalunos naman nga na, alang manese kayo. At kaipat nga na, potang matwane, nanurugong apala na. Ya ko nga na, ating kong pamilya, ating manese ka na ako. Nung nanumaning malyari ka na ako, ating kong anak, malyaring sumaho pa ka na ako. So, garabyado yung kapatad ko nga na. So, pasalikot, kukuha na yung palena at dadala na king kapatad na. Ang ganyan, may rasing panahon na pareho lang may isip. O, tayo mababawas yung karelang pale. Ngayon, yung balo ng metong pasalikot, lilipan na kitang kapatad na. Yung aliwan ng pale. May isip lang. Ang kanyang misa na yalto, ikwarang may tupa. May salubong lang. May salubong lang kayong dalan. Pareho lang pasalikot at pareho lang mamusan pale. Kaya ba tayong tinjaning metong at metong? O tayo mababawas. Hindi wara, may kawal na lang. At ating boses sa meramdam. Yung boses nga na, kining lugalay ni nga na, italakad ke ing kakong templo. Huling kening lugalay ni, may larawan ing tune pamikakapatad. Na kening pamikakapatad, pepasyag na, ding tunay may kakapatad, isipan ning pansarili dang kapakanan. Ing isipan da, yapining kapakanana, ning balang metong. Aliway sarili na, kapakanan na, ning balang metong karela. Yapin niya ning tune, pami kakapatad. At yapin niya niglarawan ng Yesus kay katamo. Anting kapatad na, dinawo na yung biyen ng Yesus para kay katamongan. Ining alimbawang pepakit ng Yesus sa iyan, at larawan na rin may kapatad, yung larawan ng tune, pami kakapatad. Anong no, yung bunin ng sabihan, ng tune, pami kakapatad, yapining pamiyabe-yabe, pamipapanantabe. Anong no, ing kapatad mo, higit meng pahulagan kesa king sarili mo. Hilingad kay katamo, ing dadaranasan tamo, king kasalukuyan. Pawulin na ning pandemya. Etamo balon na masanting tanggawan. Ba't kanita midinan niyang katupa o kalutasan, ining problema ngayon. Baliyo, nung igising tamo king puso tamo, ing tunay pami kakapatad, ing tunay pamilyana ng Diyos. Baliyo, bisolving kaya katang problema. Bisol, baliyo na, Uling, nung ika, anting tunay kapatad, ating kang masabal, kining kapatad mo, kining kapara mong tao, at tuturing mong kapatad, maningat ka king sarili mo, tukyan mo yung protokol. Lumuwal ka po mong talagang kailangan kang lumuwal. Maningat ka, para iligtas mo yung sarili mo, kining COVID ay para iligtas mo la, tetang malyaring iyawa mo, patsiyi kay may COVID. O itong isipan mo, alimaw mo ni sarili mo. Retang kapara mong tao, retang kapatad mo, retang kapara mong tao, ilang iyawa mo. Anya, nung iti ang isipan mo, baka ingatan mo, ingkaya kang sarili. Mo pa yung tulutan. May pahamak ka. Anong ali kang magdalang kapahamakan, karing ka para mong tao. So magsakripisyo ka. Baliw king Amerika. Siguro naman niligad kaya kayo. Yung number 1 na peka marakal. Baliw, bakit? Mas paulaganda yung karelang kalayaan, yung karelang freedom, kaysa aking kapakanan daring aliwa. Balik anong matelak yung sarili ng disposisyon. Kaysa kitang pututan mo yung karelang karapatan, yung karelang kalayan. Makapagmulala. They love their freedom so much, more than their lives, more than the lives of their fellow men. Higit pa, king piedra rin karelang kaparang tao, ing pakilaban da, ing sarili dang kuswelo, ing salidang karapatan.
Yung kasarili ng kalayan, yung pakilaban ta. So, nang malyari, yan, yung milyari. Number 1 la, king cases na ng COVID. Huling ilang may papagmasabal. Nung may papagmasabal tamo mo, nung maging concern tamong totoo, king balang metong at maningat tamo, isakripisyo ta na pa, yung kikatang sariling kuswelo. Alang-alang kikapakan ng daring dakal. Anting pamikakapatad, anting pamilya na ng Diyos, may papagmasabal. At maliban kanita, ya pinitang, isa kayo may nanarago kasakiting biye, wala na COVID, pati kahit ka pandamdaman, deneng may papamilya, may kakapatad tune, alam may sabi-sabi, alam may papanantabi, uling at ilang waking metong at metong. So metong sigurong lariyan ng tamo ya pinita. Diyos ko makanyanin kabilyan. Magtanam ko pang waking metong at metong. O di tanam mo, ipapamatawad. Nung totoo tamong talagang pagnasaning maging bikakapatad king lagyo ng Kristo. Kay ba't? At yung kaging pisamban, simba-simba ka, tatanggap kang komunyon. Kay ba't? May kasabing mismong kapatad mo. May kasabing siping mong bali. Ha? May pagulot siya kaya, kapanyiran me, pagindredos me. Ay, Diyos ko, kasakit na naning biye. O gagawa ko, paruging intrigo. Anya, pinuiting malilyari. Magkasakit mo, di na solusyon na isabla. Nung atintang masabal king metong at metong, detarugong mga biktima, susopan tala. Ang tabayanan tala. Dapat. Uli nga nakagastos sing makakovid. Detangatin. Anya, napon sabi ko, nano yung pekatay mata mo? Gifted to give. So, may ba tamo gift? Datang mika, gift apibanjan. So, pantala datangala, lalong-lalo na. Datang biktimang tutong pakakalulo. Itang tunay pa magmasabal king metong at metong. Yan kikatamang ipairal. Abe, tamong pisop-sopan. Yan yung problema ngayon niya kikatamang daranasan. Bidinan niyang kalutasan, yan yung problema ngayon. Asiro tayo in cases. Nung may papagmasabal tamo, tutong pamagmasabal king metong at metong. Dapat yung pamagmasabal tandanan nyo at inyong sakripisyo. King pamagmasabal ng Jesus kay katamo. Binyene ing biyena. Sinakripisyo niya ing biyena. Ban pagkaluba na katamong kapatawaran. So, oy ni ing gigising na kay katamo. Regaluhan na kataning Ginoo. King tunay pamikakapatad. Alerawana at pepatunayan. King mismong biyena. Iti sanang lerawan na iti. Yang ipamana tamo. Yang iregalo tamo. Karing tutuking lahi. Umpisan tayong ining kasalukuyan. Ning pandemya. At pakit tamo. Agyang makananok kasakit ting biye. Agyo tamong pakirapan. Kasi may papagmasabal tamo. Kasi may kakapatad tamo kang Kristo. Huling hanapin ng binyag, by virtue of baptism, we become adopted sons and daughters of God. We become a family of God. At Jesus, yung anak ng Diyos. So, Jesus, kapatad tayo. Kapamilatanan ng binyag. Patunayan tamo yung kapatad tayo. Panalkaran tamo, yung sablang tiruna at pepasyag na. At makanano yaman katagul ining problemang pandemic, hadi na tayang kalutasan. King pamikakapatad. Tune, pamikakapatad, bipapagmasabal, bipapagmalasakit. Magsakripisyo, king metong at metong, para king kapakananda, ding dakal. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talaga tama po. Manalangin tamo ken Dios sa ipatamo nga tsubanwa, amitubod king kayang anak, kay katamo, baniligtas na katamo, at kawanta kapagmana, king ligaya ka rin banwa.
Nga tamong manalangin, Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ginoo, ibiyen mo ingke kang pakalulo. Baning Santa Iglesia, kapamilataning kayang panaral at alimbawa, paratiyang maging manimuna, king pamagluwalo, king matulid ding kalulu, uling anak noning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyen mo ingke kang pakalulo. Ban maniwala ya kang Kristo, ingyato, at tanggapanay ngalok ng kaligtasan, at dibinong pangayanak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyen mo ingke kang pakalulo. Banding sablang pamilya, tanggapandek karing pibale-balera, ikristong tagapagligtas, at mibiyebyelang anting karapat-dapat anak ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyen mo ingke kang pakalulo. Bani itamongan, parati tayang pakamalan, ing kalam ng kaligtasan Kristo, at ing dibinong pangayanak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyen mo ingke kang pakalulo. At Diyos sa ipami, papanatilyan me, kilugod mo, imbalayan ay natpos ng Kristong kikanganak. Sa panwangan ding kikanganak, bibiye-biye anting tapat ng kalame ning kekang pamilya. Itinganadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Iparagin Diyos metong si Kluban na nagkikikang kaya pandiga may tinapi ang pangmikika tinapi ang bunga ng kabunat pipagadaling tao para kaya kami maging tinapi ng biye. Mipurihin Diyos, kapilanman.
Ipori ka ng Diyos, metong sikluban, nulagin kay kang kaya pandi kami ngala kaya ang pangmikeka, lakay ba't kiribubas at pipagalaning tao, para kaya kami maging inumaning biye. Ni purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ba't karakot kayo kayong taon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sanang Ginoy tindawang karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kakatayang kasaplala ni mabilog ng banal at kapulungan. May paming biglalang, padwanan mo sa narating ahin, ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan iting Eucharistia, ibayo mo kami, king tinapi, iba't banwa. Itiyadwan making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili, ake kayo. At kay ka ang timuri, Itas sila ring puso yo. makatasno king Ginoy. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunebing karapat dapat at matulad ng pasalamatan dakang parati naman ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Pisagda ring sablang propeta ing kayang panyatang at ilanan ng indong birhen king kayang sepupunan kampening alang kasing parang lugod. Si Jan ng Juan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Muli ninge mo na nung lugod na kikatamo, kitma na katamong tula. Ngani pagsadyan tayang pagmasusyan, imisteryo ning kayang pangabayit. Kanita po ang datang ne, das na nakatang masigasig, makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, paglapo lang kapag mulalan at kapurian. Ulinita kambering sa blangkor ring anghel karin banwa, darilat mi ike kang ligaya, lain makiabe alang tuk ng babe kapurian keka at ngamingang kakanta. Pining panaloig, pahay simboli sa blang kabanalan, ulinitay panig ang pumi, itugtog ming espiritu man tumayong titipang ambon kariting ayin mi, ban pa panalanalat para kaya kami, gawan na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sa ulog dinawan ng biyana, king pamaylas at kamatayan, kinwaling tinape, pepasalamatan ka, pirason at pinyane ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti ikayong anak ka na niya, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Sino ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon kinuha na yung kalis, pasibahin pa salamat kay pa, pinyane ka rin kayang disipulo at nga na,
Una niya iti kayong anak, minum kayo kaniti. Huling iting kalis ni kanakong daya, inday ni bayo talanganggang tipan, kami bubu para kaya kayo at para ka rin sa bilang tao, para kayong kapatawaran daring kasalanan. Dapta niya iti iking kabigadanakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Hinyagin ang gaganakan mi, ang mapumakaludang gigpain kamatan at pangasubin ang may biye. Darawan mi kaya kay ting tinapin ng biye, ating kalis, ting kaligtasan. Layon may pasalamatan kaya ka, yung pipadyarian mo kami matampang talakad harapan mo at sumuyo kaya ka. Iye kami kan sanang may sulusulok yung katawan at dahil ng Kristo. Tipunan na kami ng ting metong ng Banalay Espiritu. Ganakan mi, o igpaing bandala kapulungan mo, ang makalaganap, kimabilo gayato. Ban may ganap iya sa akin lugod, kampiyan ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arzobispo, di sa bilang Obispo, Pari at Diakono, at di sa bilang susuyo kay bandala kapulungan mo. Ganakan mo na naman di kapatadming minuna ng pepay nawag, hindi kong kapanayan, ni pangasabling mebie. Idala mo na di sa bilang mayang mo na biya kay pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat makamit kong bilang angga. Kung kambiyanin mo na biyarin maring doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose ang esposo na, kambiyarin mo na Apostol, Santa Monica kay kaming patulunan, at kambiyarin sa bilang banal, ang bibiya kalugod-lugod kay kaking kabaning panawon, apur yan at apalikayan ta kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. Kikapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos ipang mayipayang totoo kakamling Banalay Espiritu, kaya kay sablang dangalan at ligaya, mangkaman, kinalanganga. Amen. Ngayon maralayang tayo ng kapanaligan at lugod kay Gigpa, karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Amen.
Kapos mga biganagin sa walang barok, balagad mo pagkalaping kapayapan kayong panahon may. Baling ka sa paning pakalulong mong itimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan at pigabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayin at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ing kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. Huwag naman Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo, kamusta nababalik na rin kay kaming kasalanan. Ano yung pansinabing kasalpantayan na rin, banala kapulungan mo, at pamayapan na pesan meto nga mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiyat, magari, manggaman, king alanganga. Amen. Kapayapanin ginamantabi sa kapilanman kay kayo. At kay ka ang timori. Yung pagtayang wagani kapayapan, king metong at metong. Ye Kristo yung kodero ni Diyos, yung medalo kayong kasalanan ng yaton, mandaring mayawos king apunan ng kordero. Yun ay karapat dapat papalawos kay ka, dapat kayong kikas mga manong kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin para king espiritual na pamakinawang po may kasimbang ini dapat may katuki king katamong live streaming mas. O Jesus ko, siklota mo po. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento. Kalukuran da ka, may king sablang bagi. At pag nasan ko yung tanggapan da ka, dapat pahuli na ningining pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umekamuman espiritual kining puso ko. Kahawlan da ka, bala mo mawarin at syuka kini, at pakasan metong king lubusan, ing sarili ko keka. Kaya sana'y paintulod kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Gampanan tayo please second collection. Lalakad tamo po. Manalangin tamo, O Diyos, sa ipami, kapang pakanan mo kami, king pamangan ning biye, ipakulob miya naman sana kay kami, ing espiritu mo, baking sunlag, king kayang sala, panyatang ng Kristo mong anak mo, at kay kang gino, manggaman, king alaghangga. Amen. Yung ginamanatili kay kayo. At kaya ang timurin. Bendisyon na kayo na may payang Ginoong Diyos, singig pa anak, at banal na Espiritu. Amen. Pumay kayo king kapayapan, panalakaran tayo sana, ing tunay pamikakapatad, at pinalakaran ng Kristo kay katamo. Salamat, King Diyos.